O Gordon. Jā. O ta mind ka turnasse. No tehke siis teie kahekesi. Mis me võiksime? Ma ei tea nagu. Mis sa seda siis kartuliga teha? Okei, ma saatsin sinna meie gruppi selle. Enda YouTube kanale. Miks sa kirjutasid Sobraga? Ma ei tea. Miks sa kirjutasid Sobraga? Lähme tolni. Ma olen telos, vaatan laivi, siis mängin ise. Siis mina ka. Mina pean tegelikult ise enda telos vaatama ka laivi. Mul on see tähtis. Mitte teil. Jaa, sul on tõesti tähtis. Aga ma tahan ka vaadata. Ma vaatan. Mina pean kontenti vaatama. 15 subscriberit. Mina nii, nii, nii. Sitta. Oh, ma lihtsalt pelun ja vaatan, kuidas... Ära ropenda väga, Kristi. Subscribe enda vaata. Kus on kaks vaatajat. Ma ei saa praegu, ma pean siik nini panema kuradi YouTube, kui ma tahan, aga ma praegu seda ei tea, mille mängib. Kaks vaatajat on mina ja Jasser. Kohe on kolm, sest mina vaatan. Täitsa putsis. Tulen laivi taga. Ma lähtin ilusti aknasse. Ma lähtin ka. Lõpuks ma jõudsin ka aknasse. O poissid, võtke mingise chestid ära ja... Ma lähtin ilusti. Ma sain kombati. Let's go. Ma sain tšaaga. Kas sa said mul emiku veel ka? Ei, ma sain augi. Hauko. Kus ka Jasser on? Nüüd ma võtan igaks juhuks küll hiile. Jasser on katusel. Täitsa... Tulge appi mulle igaks juhuks, sest ma tean, kus inimesed on vist. Oota! Ei! Miks sa teda ei... revanud? Ei! Lähme krelle. Mul on kolm vaatajat, jess. Ise olen ka üks. Ära sa surma, ära surma, sa mõtlen sõelda. Oi, plio, sina viskasid. Jah. Aga ma sain bambi, mul on kogu luut olemas. Kui mul on, anna mulle bamba, anna sulle bambati. See on riivana või? Jah. Ma ei saa! Täitsa puid. Aga kus see Jasser läks? Jasser on nii taun. Venna Eikele läks. Isegi vaata mu laive. Võtta, mul on... Siin näitab praegu kaks vaatajat. Ma panen laigi. See on nii, et Jasser kogelt mängu ajal ta net läheb. Venna on mingi, ma ei tea, neti vigast. Korne. Kas kulutab neite? No, Jasser! Hugo! Hugo! Jasser! Ära tee. Ära tee. Aga kartul. O kartul. Jaa, mida? Paneme lihtsalt, ma ei neitsida toori.
Onko tekin mä lähen, mä us... Ota. Mä kirjoitan ne Asserilla. Mä oon ytlenny, mä lähen mä varsin turun. Pankin mä toi asuura. Melistän kun Asserilla. Okei, okay, tavoin. Melistän kun Asserilla, vaan sitten Asserilla, kun sinä kuuluu. Ei, mä itse asiassa miliitsi sitä sitten. Se on hea. Sä ei tiedä, missä game mode sen. Missä tekee mode? Tää on kyllä. Sä respawnit, siis sä otat relvat ylös ja sä hyppät sieltä alle. Ei, siis sä teet vannoja vannoja. Ja. Ei tee, siis sä tapaat ja sä teissä. Ja, sä saat sieltä rahaa ja siis sä saat minkä kahden kortsi damageista. Mä panin kunäärä. Laivi kai vaatte. Miks te kunäärä? Ai Asser. Kiina nuna na niina nuna na na niina. Jasser. Sanoitko sä jäät sen tuohon areenan riattas minun vai kolittelijan? Kiivu tekee vähän niinku mitä? Kiivu tekee vähän niinku itse. Näin, kun mä kattoo. Kelläks sä turnamentin riattas minun vai kolittelijan? Kelläkö? Huuko! Paha Jasser, kelläks sä tuot tehdä? Vai? Mä teen huukoka. Mä ei tiedä, mä lähden. Huuko, taas. Tule siia! Sinuka ja kartta. Huuko! Jasser taap sinuka mänkitä! Mitä? Sä lähtsit minun koirakaan mänkitä. Saan sitturta, josko sittakin tähän nyt. Sit on poldi päällä ja kõik. Aga vähemalt liigu vesti. No kurde peen haiseb mulle midagi kassi. Drop a like this video. And drop a like this video. Drop a like this video if you're watching. Drop a like this video and subscribe my channel. If you subscribe, you get a 10 years. Poisid, mun ette, oh, otsige mind üles, ma olen pois, ma olen püsti praegu. Ma ei taha kuulda, su net jälle, jaa. Su net jälle, reaalselt. Oh, otsige mind üles, laivis näete, kus ma olen. Miks su net läheb? Ja veel pani liit. Ma ei viitsi Asseriga, no, ma ei mängi tema. Sa pead olla nii tubu. Huuko! Jah, sa pead... Oh, kartul, paneme lifti. Ma ei viitsi selle. Ma ei viitsi Asseriga minu peal. Jah, ma... Kogu aeg just eelmine mängi net. Nüüd praegu net, siis järgmine mängi net. Ta ei mängi praegu. Kui ma surma saab, paneme lifti ka. Ma nii kui Asseri mängi. Kui ma kahetusin. Isa vaatab porridal. Aga, kratsutab nüüd. Näe, pani lihtsalt, nii vend on nii kaun. Oh, lendime koos. Lendi. Oh, ma siin auge. Saad relva. Ma ei saan ka relva. Täitsa tõusis. Kasser! See Asser on nii taun. Õppi kurja. Mida vittus nüüd? See vend peab mängima, mitte mingi kurjuti. Miks ta net läheb? Ostan nüüd parem net.
Vuol dire che costa se non ti vuole di più. Oddio, Ness. Ma gusto, ne? Ma c'è ancora un po'. Tu l'hai vinta la volta. Hai dato la tua casa per play in Fortnite. Io mi danno. Posso non gainerà. Non mi piace, ma come c'è? Non mi piace, non mi piace, non mi piace, non mi piace. Questa è la mia narco, non comando di sotto, c'è una pezza. Mi piace, vedi, mi piace, ma prego. Ja sir, teeme plesa parti. Me lähme jo fort, me lähme sinna jo. Hugo! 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 Ei, lähen. Ma lähen. Kas sa viitsi mu laivi vaadata? Sa muunustuuko sinu teille? Vaatad või? Mis? Tema need saab kogu, jah? Kiv taha, jah?